Dos corazones que alguna vez latieron unidos pueden quebrarse. No por falta de cariño, sino por algo mucho peor, la desconfianza. El amor real puede crear hogares, tender lazos y soportar lluvias fuertes. Pero cuando la inseguridad aparece, lo que parecía para siempre comienza a tambalearse. Hoy te voy a narrar una historia que empieza como una melodía suave entre dos aves, pero que termina con una verdad profunda. Una verdad que podría modificar cómo ves el cariño, la fe y tu forma de conectar con quienes más quieres. Quédate hasta el final porque hallarás el mensaje que muchos pasan por alto. Que a veces no perdemos a las personas porque dejen de querernos, sino porque les pedimos evidencias que nunca debieron entregar. Y cuando la desconfianza arruina lo que el cariño levantó, ya es muy tarde para retroceder. En la parte más alta de un árbol antiguo, en un lugar calmado del bosque, habitaban dos aves que parecían unidas para siempre. El árbol era viejo, de ramas robustas, y había aguantado lluvias, vientos fríos y veranos calurosos. Allí, en la cima, habían hecho un nido que era protección, casa y prueba de su lazo. El ave macho era fiel. Desde que el sol salía en el horizonte, salía a buscar los granos más ricos. No tomaba cualquiera. Elegía aquellos que sabía que a ella le encantaban. Y al volver, no solo llevaba comida, llevaba un signo de devoción. Sus alas regresaban agotadas, pero en sus ojos relucía el gusto de verla feliz. Cantaba melodías al alba, sonidos que parecían rozar el viento. Su canto era seguro, no para atraer a otros, sino para recordarle a ella cada día que su cariño seguía ahí. Él no lo hacía por obligación, lo hacía porque en su pecho no había nada más importante que su pareja. La hembra, a su vez, lo observaba con dulzura, sentía aprecio y muchas veces se dejaba calmar por la certeza que él le daba. Sin embargo, con los días, una semilla empezó a brotar en lo hondo de su cabeza. Una semilla chica, casi oculta, pero riesgosa, la semilla de la desconfianza. Es tan amable conmigo, pensaba. ¿Y si un día deja de serlo? ¿Y si todo esto se acaba? ¿Y si su pecho late por otro lado? No era una idea con bases. Era solo un temor. Pero un temor que, como las raíces de una enredadera, se alargaba despacio. Él seguía cuidadoso, cariñoso, listo. Pero ella, sin notarlo, empezó a ver cada acción con una lente distinta. Si él demoraba en volver, su pecho se aceleraba. ¿Por qué tardó tanto? ¿Dónde andaba? Si su canto sonaba más bajo que siempre, lo tomaba como falta de interés. Si en algún rato parecía perdido en pensamientos, creía que tal vez ya no la quería igual. La verdad era diferente. Él se esforzaba cada día para protegerla, pero sus hechos empezaban a ser tapados por el rumor de una inseguridad que no era de él, sino de ella. Y así, lo que había sido un cielo claro empezó a cubrirse de nubes. Las ramas seguían sólidas, el nido seguía estable. Pero dentro de ese pequeño refugio había un silencio que antes no estaba. Ella no era mala, no quería lastimarlo. Lo único que la devoraba era esa sombra oculta que todos en algún punto hemos sentido. El temor de no ser bastantes, el miedo a perder lo que más queremos. Y la desconfianza, cuando se asienta, no necesita alzar la voz. Basta con un murmullo, una idea repetida, una sospecha sin bases. Es suficiente para sacudir incluso lo que parecía para siempre. La desconfianza es como una chispa chica, parece inofensiva, pero si no se extingue, puede quemar todo alrededor. En el pecho de la hembra, esa chispa empezó a agrandarse. Lo que antes eran ideas pasajeras, ahora se volvían preguntas constantes. Cada vez que él llegaba con comida, ella sonreía, pero por dentro, ¿lo hace porque me quiere o porque ya es rutina? Cuando él cantaba, su mente insistía, canta para mí o canta para otra. Él no cambió. Sus acciones seguían iguales, pero ella ya no las aceptaba con la misma pureza. Ahora había un velo invisible que alteraba cada movimiento. Y entonces empezaron las peleas chicas. Al inicio solo frases breves que rompían la calma de su nido, no creo que me quieras como antes, decía ella bajando la vista. Él, asombrado, contestaba,
¿Por qué dirías eso si todos los días vuelo lejos solo para estar contigo? ¿Qué más evidencia quieres? Pero sus palabras no lograban borrar la sombra. Al revés, parecía que cada razón abría un nuevo hueco para la falta de fe. Ella no lo hacía con malicia, no quería herirlo, era simplemente el temor disfrazado de preguntas. Ese temor que muchas veces nos hace pedir muestras que el cariño por sí solo ya estaba dando. En silencio, las noches se volvieron más heladas. No por el tiempo, sino por la distancia oculta que crecía entre ellos. Él seguía cantando, seguía trayendo comida, seguía cuidando del nido. Pero en sus ojos empezaba a verse un agotamiento diferente. No del cuerpo, sino del espíritu, el agotamiento de querer y no ser creído. Una tarde, mientras el sol se escondía, la tensión alcanzó su punto más alto. Ella lo miró fijo: quiero saber la verdad. Mañana, antes del alba, nos veremos bajo este árbol. Quien llegue primero, ese será el que realmente quiere más al otro. Él calló. Su pecho se apretó. No porque dudara de sí, sino porque entendió que el cariño ya había dejado de bastar para ella. Ahora necesitaba evidencias, reglas, desafíos. Con una sonrisa suave aceptó: si eso es lo que te hará sentir tranquila, entonces lo haré. Por dentro, sin embargo, una pregunta lo golpeaba. ¿Por qué debía probar una vez más algo que ya había probado cada día? Pero no dijo nada. No quiso pelear. Ella, en cambio, volvió al nido, segura de que al alba tendría su respuesta final. Mientras tanto, él se quedó en la rama, mirando cómo el cielo se oscurecía, el viento soplaba, el frío llegaba y una decisión empezó a formarse en su pecho. No se trataba de ganar una prueba. Se trataba de que por fin ella dejara de desconfiar. Y para eso, él estaba listo a dar más de lo que jamás había pensado. La noche cayó sobre el bosque como una capa pesada. El árbol que los protegía crujía con el viento frío. Y las hojas secas eran llevadas como murmullos de un invierno que apenas empezaba. La hembra voló de vuelta a su nido con firmeza. Quería dormir pronto, segura de que al alba llegaría antes que él y así mostraría cuánto lo quería. Me verá esperando y entenderá que soy yo quien siente más, se repetía en silencio, buscando en esas palabras un consuelo para su propia inseguridad. Mientras tanto, él se quedó en la rama. No se movió, miró el cielo y pensó: ¿qué pasará si me duermo y despierto tarde? ¿Qué pasará si llego después de ella y cree que no me importa? El miedo no era a perder la prueba, sino a perderla a ella. Y en ese momento tomó una decisión. No dormiría. Se quedaría allí toda la noche bajo el frío. Para que cuando ella llegara, no hubiera ninguna duda en su pecho. El viento soplaba cada vez más fuerte. La temperatura bajaba rápido. Sus pequeñas plumas intentaban aguantar, pero el hielo del invierno se metía en sus huesos. Se encogió temblando, con los ojos entreabiertos. No buscaba comodidad, no buscaba reposo. Solo quería estar allí, quieto, esperando que amaneciera. El bosque entero parecía dormir, excepto él. Los grillos callaron. El rumor del río cercano se congeló en un silencio raro. Y en medio de esa calma, el ave susurró para sí: ella sabrá. Cuando me vea aquí al alba, sabrá cuánto la quiero. No porque necesite probarlo, sino porque quiero que nunca más desconfíe de mí. Las horas pasaron lentas, como si el tiempo se burlara de su aguante. Cada minuto era un reto. Sus alas tiesas se movían apenas con el viento. Sus patas fijas sobre la rama empezaban a dolerle por la tensión. La luna avanzaba brillante y fría, mirando en silencio su espera. Él pensó en los días alegres, en los cantos juntos, en la forma en que ella lo miraba cuando todavía no había preguntas. Y esos recuerdos le dieron fuerza. A lo lejos, una estrella fugaz cruzó el cielo. El ave cerró los ojos por un momento y pidió un deseo. Que mañana, cuando me vea aquí, nunca vuelva a desconfiar de mí. Pero el frío era duro. La escarcha se juntaba sobre sus plumas. Y cada respiración era más difícil que la anterior. Sus ojos peleaban por quedarse abiertos.
Y su cuerpo chico, frente a la grandeza del invierno, se aferraba a la rama con lo último de sus fuerzas. Mientras tanto, en el nido, ella tampoco podía dormir. Daba vueltas, abría los ojos, contaba estrellas en el cielo oscuro. Debo ir temprano. Debo llegar antes que él. Se repetía. La desconfianza, paradójicamente, la mantenía despierta. Dos pechos unidos por el mismo cariño, pero separados por la falta de fe, vivían la misma noche desde sitios distintos. Él aguantando el frío, ella aguantando el insomnio. El bosque esperaba en silencio, testigo de una prueba que no era justa, pero que estaba a punto de decidir su futuro. Y en la quietud de la madrugada, la primera luz del alba empezó a pintarse en el horizonte. El alba se acercaba, pero la noche todavía se aferraba con garras de hielo al bosque. El ave macho seguía allí, en la misma rama, con las plumas hinchadas por el frío. Cada respiración era un esfuerzo, un recordatorio de que estaba pagando un precio muy alto por una prueba que nunca debió pasar. El viento cortaba como cuchillas ocultas sus alas. Antes fuertes, ahora apenas se movían con pequeños temblores. Los párpados pesaban y el agotamiento de una espera sin fin lo empujaba a rendirse. Pero en su pecho había una fuerza más grande que el cansancio, el cariño. Ella debe saberlo. Se repetía con la voz interna cada vez más débil. No quiero que viva con la desconfianza. No quiero que piense que mi cariño tiene límites. El bosque lo rodeaba en silencio. Ni un grillo, ni un búho, ni un rumor. Era como si todo el lugar reconociera el sacrificio que pasaba en esa pequeña rama. Sus recuerdos se amontonaban. El primer día en que la vio cantar bajo el mismo árbol, la primera vez que compartieron un grano rico como si fuera una fiesta real, la forma en que ella apoyaba la cabeza en su ala al caer la tarde. Todo eso lo mantenía en medio de la tormenta helada. Sin embargo, su cuerpo empezaba a ceder. El frío no perdona, y menos a un cuerpo tan pequeño. Las patas aferradas a la rama empezaban a entumecerse. Cada latido parecía más lento, como si el pecho quisiera parar. Podía irse. Podía volar de vuelta al nido, buscar calor, acurrucarse a su lado y esperar juntos el alba. Pero eligió quedarse. Eligió el sacrificio callado que nadie vería salvo ella. Si me voy ahora, la desconfianza seguirá viva en su pecho, pensó. Pero si me quedo, aunque duela, aunque me cueste todo, sabrá que nunca dejé de quererla. La luna empezó a desvanecerse en el horizonte, dando lugar a un azul claro. Las estrellas se apagaban una a una, como luces que marcaban el fin de la noche. Él levantó la cabeza apenas un instante y sonrió con dulzura. Ya falta poco. Ella vendrá y verá que estuve aquí. El frío duro lo envolvía como una cárcel oculta. Su cuerpo cansado se encogió aún más. Las alas se cerraron sobre su pecho, buscando un calor que ya no había. Los ojos llenos de lágrimas heladas se cerraron poco a poco. La última imagen en su mente fue ella, brillante con el canto suave que alguna vez iluminó sus mañanas. Con esa visión se quedó quieto. Ya no hubo pelea, ya no hubo aguante, solo paz. El sol lentamente empezó a mostrar la primera luz dorada. Acarició el bosque, iluminando la rama donde aún estaba su pequeño cuerpo, quieto pero firme en el lugar donde decidió quedarse. Había cumplido su palabra. Se quedó toda la noche, no para ganar, no para mostrar superioridad, sino para que ella nunca más desconfiara de su cariño. Ese fue su dar, entregar su vida en silencio a cambio de que su pecho nunca más conociera la inseguridad. El alba llegó, vestido de un azul suave que lentamente se volvía dorado. La hembra despertó nerviosa, con el pecho acelerado. Había pasado la noche en vela, dando vueltas, pensando en la prueba que ella misma había puesto. Si llego antes que él, sabrá que lo quiero más, se dijo, segura de que esa sería la respuesta. Salió volando con fuerza, cortando el aire helado de la mañana. Cada aleteo llevaba la mezcla de nervios, temor y esperanza. Cuando llegó al árbol, lo primero que hizo fue mirar la rama donde habían acordado verse. Pero él no estaba. Su pecho se apretó, las alas se hicieron más pesadas. No vino.
¿Acaso no le importé tanto como creía? Se posó en la rama, tratando de convencerse de que tal vez llegaría en unos minutos. Todavía es temprano, murmuró. Pero el tiempo pasaba y el vacío en la rama parecía gritarle una verdad dura. Las dudas se multiplicaron en su mente. ¿Me habrá engañado todo este tiempo? ¿Y si no era yo la causa de su canto? ¿Y si simplemente se hartó de mí? Una lágrima cayó por su cara. Aún así, entre llantos, dijo en voz, te sigo queriendo aunque no hayas venido. Fue entonces cuando algo la alarmó. Un silencio raro, más espeso que siempre, la rodeaba. Miró alrededor y entre la escarcha del suelo vio una pequeña forma bajo el árbol. El aire se le cortó en los pulmones. Voló rápido hacia abajo, con un presentimiento que le rompía el pecho. Y cuando aterrizó, lo vio. Allí estaba él, encogido bajo la nieve, con las alas tiesas y los ojos cerrados para siempre. El frío lo había derrotado. La prueba que ella había pedido lo había llevado al extremo. Y él la había cumplido hasta el final. No. No. Por favor, no. Sus gritos rompieron la calma del alba. Lo abrazó con sus alas, tratando de darle calor. Como si pudiera traerlo de vuelta. Las lágrimas caían como lluvia empapando sus plumas. Y entonces lo vio. Junto a él había una pequeña flor seca. El mismo pétalo que él le había dado en primavera. A su lado, una pluma suya. Cuidadosamente puesta, como un último mensaje. No estaba escrito con letras, pero lo decía. Nunca me fui. Me quedé aquí toda la noche. No porque tuviera que mostrarte nada, sino porque quería que nunca volvieras a desconfiar de mí. La hembra estalló en llantos profundos. Qué tonta he sido. Te puse a prueba cuando el cariño ya estaba probado desde el primer día. Nunca debí hacerte mostrar lo que ya vivías conmigo a cada momento. El sol iluminó la escena con una luz suave, como un testigo callado de aquel sacrificio. Ella lo abrazó con todas sus fuerzas. Sabiendo que ya era tarde, demasiado tarde para arreglar lo que la desconfianza había roto. El silencio del bosque fue testigo de una verdad dolorosa. La desconfianza había arruinado lo que el cariño había construido con calma y devoción. La hembra, con el pecho destrozado, entendió algo que muchos solo captamos cuando ya es muy tarde. El cariño real no necesita pruebas grandes. No requiere desafíos ni reglas. Se muestra en lo diario, en la fidelidad. En esos actos chicos que se repiten día tras día. Pero cuando dejamos que la inseguridad entre, buscamos señales más fuertes. Pruebas más fuertes. Muestras imposibles. Y al hacerlo, ignoramos la belleza de lo simple. La presencia, la entrega callada. El estar ahí, incluso cuando no se pide. El sacrificio del ave macho no fue un signo de debilidad. Fue la forma más pura del dar sin esperar nada, incluso cuando duele dar, incluso cuando nadie más lo ve. Él no buscaba ganar un reto ni ser visto como el que más quería. Su único deseo era que ella jamás volviera a desconfiar de él. Y sin embargo, esa prueba costó demasiado. Costó una vida, costó un futuro juntos, costó un cariño que pudo haber seguido creciendo si la fe hubiera sido más fuerte que la inseguridad. ¿Cuántas veces hacemos lo mismo en nuestras relaciones? ¿Cuántas veces pedimos a quienes nos quieren evidencias innecesarias? ¿Cuántas veces dudamos de lo claro, cegados por el temor a perder lo que ya tenemos? El problema de la desconfianza es que no se calma con una sola respuesta. Siempre quiere más. Siempre pide otra confirmación, otra muestra, otro sacrificio. Y en ese camino agota, consume y termina por romper lo que un día parecía irrompible. El cariño verdadero no se mide en pruebas, sino en constancia. No se mide en palabras grandes, sino en hechos diarios. No se mide en gestos grandes de vez en cuando, sino en esa lealtad cotidiana que, aunque parezca normal, es en realidad el milagro más grande. La hembra entendió entre lágrimas que el cariño nunca debió ponerse a prueba. Que lo que se arma con fe se cuida con fe. Que la desconfianza puede volverse un enemigo más mortal que el frío, porque enfría no el cuerpo, sino el espíritu.
Y aquí está la lección. Si tienes a alguien que día tras día te elige, que está a tu lado, que hace pequeños sacrificios sin pedir nada a cambio, no caigas en la trampa de la falta de fe. Mira lo que ya tienes enfrente. Agradece lo que ya está ahí. Valora a quien se queda, aunque nadie más lo note. Porque como nos muestra esta historia, a veces entendemos el valor de un cariño cuando ya no queda a quien decírselo. Y cuando eso pasa, las lágrimas no traen de vuelta lo perdido. Solo nos recuerdan lo que dejamos ir. Confía antes de desconfiar. Agradece antes de pedir. Abraza antes de desafiar. Porque lo que el cariño arma con calma, la desconfianza puede tirarlo en un momento. Imagina volver al principio de esta historia. 2 aves, un cariño honesto y una desconfianza que no debía estar. Todo lo que armaron con devoción se derrumbó en una sola noche. Porque el temor habló más alto que la fe. Y esa es la alerta para nosotros. La desconfianza puede romper lo que el cariño ha levantado durante años. Un solo pensamiento mal puesto puede derrumbar lo que parecía para siempre. Por eso, si tienes a alguien que ya te muestra cada día que está contigo, no le pidas evidencias imposibles. Valora lo que tienes antes de que el silencio y el remordimiento sean tu única respuesta. El ave macho se quedó toda la noche para que ella nunca más desconfiara de su cariño, pero al alba ya era muy tarde. Esa es la enseñanza que quiero que guardes hoy. Confía antes de dudar, quiere antes de preguntar. Y agradece antes de perder. Si esta historia llegó a tu pecho, suscríbete al canal para recibir más ideas que te harán ver la vida diferente. Y cuéntame en los comentarios, ¿alguna vez la desconfianza puso en peligro algo que querías? ¿Tu vivencia puede ser la motivación que alguien más necesita?